Jiri, Manhal, undang bes lapuq. Giliran, nggih. Nah. Karena kembeq ketungkulan taq pileq tuan guru doang. Ya care pelot, mati. Care mati. Anu seberaq gati niki. Anu seberaq. Namun enggaq naq jari sangun lemaq mati. Kerugi. Napi di antara فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Uiq lebaran ngere. Tebeng kepeng siq semame. Padahal tim, napi aran anu mesawang kurang dan tebeng kepeng siq semame, terus peratok semame. Ye rue, wah puluhan taun kuah merariq dekam. Selame ni, lamun kaq ndeq tao tabungan diriq, ndeq kaq tao beli telekum, beli. Laguq kepeng, amun tabung nu sai eleq. Ndeq naraq ones semame. Tao jagaq sili, tao jagaq amarah, nggih. Ha. Ha. Ampure agung-agung sinampure. Ya coba berajah mangkin niki. Maraq sekadi pengandikan ulama tasawuf. Uraian nggih, ulama tasawuf. Napi base niki? La saghair ma'al istimrar. Ape kene? Ndeq naraq dose kodeq. Nggih. Lamun miaq tetep tumpuk kendoah. Nah. Lamun maq tumpuk terus saq kodeq, akhir jari beleq. Ha? Berikut, wala kabair ma'al istighfar. Ndeq naraq dose beleq, ndeq naraq dose kebeleq, lamun tetep yaq pekurangan, nggih. Isiq girang-girang bace istighfar. Nah, kedobat saq kumpul mangkin silaq. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hadirin saq dewek titiang hormati. Saq ketelu jari tandoq dengan saq iniq takut takwa nurut juk Allah Taala adalah dengan saq girang maapan salaq batur. Ande naraq entan hilap, ande naraq entan salaq semeton jari, bila perlu side pade, aoq aneh piran menitadan, muaq maeh pade saling maapah. Nggih? Nah, side pade. Bahkan dengan saq zalim, saq lengeq angen anjuk ite pade, ite pade boyaqan bejulu. Dengan haknya ke lalo gedek ojok ite, ite lalo nyusu boyaqan bejulu. Ha. Periduq maraq baruq, nggih. Jari tabungan. Periduq. Ite boyaq. Wah, laguq lueq berangen, berat tidak apa. Dengan saq pelit, maraq base Nabi, nggih. Dengan saq pelit, bahkan ite pejulu lalo kelaanan kandoq. Eh? Lemaq Lebaran Idul Adha, gorokan manuk, piaqan topat, lalo atur saq pelit itu. Nah, tendengan. Girang ampunan salaq batur ataupun semeton jari. Hadirin saq dewek titiang hormati. Mu Allah Taala paling kayun ojok panjaken saq girang gaweq bagus atau girang berkata, bertutur kata ataupun begawean bagus ataupun salah, salah. Hadirin saq dewek titiang hormati. Nah, muq kaitan dait silaturahim dawek. Silatu seno kenen menempel. Silatu seno kenen menyambung. Lamun care base tiang pelungguh, nggih. Silatu artinya menghubungkan, menempel, nyambung. Napi yaq sambung? Rasa tunah kangen, cinta kasih, cinta kasih sayang sesama pelungguh tiang. Nggih. Baik sesama alam semesta, makhluk, kemudian sesama manusia, terutama sekali sesama Islam. Nah, ini. Bagaimana kita jaga? Rahim maraq baruq atur niki diambil dari salah sopoq pasengan Deside Allah Taala. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, yang Maha Pengasih, lagi yang Maha Penyayang. Nah, itu. Sai-sai jagaq hubungan silaturahim, manik Allah Taala di dalam hadis qudsi, nggih. Sai-sai tao jagaq. Aku tetep kiaq jagaq hubungan dait panjak saq iniq tetep jagaq silaturahim dait kance manusie. Padahal laguq lamun yaq putusan silaturahim jaq, lebih-lebih aku, ndeq kiaq gemes. Ha. Ndeq kiaq gemes berhubungan dait panjak saq girang putusan silaturahim. Ha. Nabi ngendike dah, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Ndeq ni tekicaq siq Allah Taala. Nggih. Tame syurge panjak Allah Taala atau umat kaku saq putusan silaturahmi. Hadirin saq dewek titiang hormati. Sangkaq tiang mangkin suahanak saq engkah jari bupati. Tiang nike bodak taoq, ie leq uliq. Nike peteluan. Lauq siq peteluan bodak taoq. Piaq tan kamar, dait aula sekediq. Ones pabrik tempe. Ie menteng tebeng leq atas. Lamun senine anak, tang hak due senine, tang ndeq peraye taoq. Nah, araq bengaq lime ribu lebih tadah. Nah. Due senine tang nike peraye, anak tang empat keluar. Bayi tang empat mangkin. Laguq kembeq nampun bekelin taoq. Nah, prinsip enggaq an utama mangkin ie kerunguq. Senugaq keluargen Tuan Guru Fadil selapuq. Begaq ngoneq 20-an taun, bahkan lean taun suahan jari ketua DPR laeq 10 taun, hampir 10 taun leq Mataram, nggih. Berikutnya tiang jari bupati leq niki 10 taun. Contoh selebi niki, jarang at pade betempuh, salang at jarang at bedait. Jari mangkin ie enggaq mekerunguq jamaah. Nah, mbe langan yaq sambung, mulai yaq lanjutan, mbe senugaq lokasi taoq Tuan Guru Fadil haq ngaji laeq. Mbe taoq semeton jari keluarge kancen haq saling ketaon, saling kenal, bebaturan, besahabat Tuan Guru Fadil, muntang boyaq selapuq. Dateng Dompu. Ha. Nggih, dateng Dompu. Angkaq piran wateng jok ne, Putu Laut, perbatasan Lombok Tengah dait Lombok Barat. Untung ajaq. Ha. Batu Jangkih, jauq montor ndin bau taek. Taek sepeda motor masih pire kali ke rebaq. Ha. Lalu boyaq. Ternyate leq nike taoq bije murid Tuan Guru Fadil, haq kancen saling ketaon sahabat Tuan Guru Fadil laeq. Utang boyaq lap. Dateng beberiq. Dateng Dompu, alhamdulillah, 4 malem teng nike. Ha. Jadi boyaq, selapuq makin boyaq. Langan taq sambung adalah melalui dakwah ataupun pengaji. Nah. Angkaq tiang gaq puruk antih jamaah saq kayun tekiriman Tuan Guru untuk pengajian. Lamun araq kayun endeng Tuan Guru, mun tang kiriman kayuh montor, mun tang siapanan montor. Nah. Kembeq nampun tang saja, karena mangkin niki Tuan Guru memang bilang bucung gubuk taoq. Bilang jelo ento wisuda Tuan Guru mangkin. Araq tamatan Mekah, tamatan Madinah, tamatan Mesir, tamatan Situbondo, tamatan macem-macem tamatan. Laguq kembeq ento kali ogen lueq Tuan Guru laguq dengan saq ngaji engkah putih mili. Betul atau ndeq ni? Enggak jadi alasan, repot doang. Mau pengen terlalu ngeraos endah. Repot. Karena lebih-lebih malik kampur. Zaman mangkin niki ndaraq putih bani jari julu, ndaraq putih bani mukuin araqan pengajian. Laguq alhamdulillah selebi maraq bian-bian mangkin niki. Alhamdulillah. Ini bajang-bajang yang memperkarsai inilah. Mangkin anu jarang dengan bani jadi panitia pengajian. Sampun pikiran api? Ape ya jari ajin bensin Tuan Guru? Malik ape ya jari amplop Tuan Guru? Sin amplop. Malik endah, ape sinaq satu Tuan Guru? Nah. Ye men pikiran. Angkaq mangkin ye metang layani niki. Berikut. Laeq zaman Tuan Guru Fadil, di samping saq ngaji, lamun araq jamaah meninggal, tekirim kanak madrasah, lalu salat jenazah. Nah, laguq mangkin jaq jamaah alumni mbe senugaq. Mangkin niki timan saq ndeq beiuran, saq mampu beiuran silaq. Mendek kene. Tetep tiaq layani. Karena kembeq, nendeq laun papah saq jeleng, miskin, ndin araq dengan runguq lamun mati, lamun dait musibah. Nah, itu. Ie mekerunguq mangkin. Mekirimanan Tuan Guru saq jari pimpin salat jenazah, pimpin bedoe ataupun jari bace talqin di atas kubur. Mentang kiriman. Jadi, ie dah mau tengantih. Nah, lamun senine anak, jaq, siapa yang butuh, dia yang datang. Hadirin sadaya titiang hormati. Nah, kaitan dait nike, ampure, agung-agung sinampure, nggih. Separuh yang menjadi permasalahan mangkin niki ke solah niat. Piaq majelis taklim, piaq kelompok salat jenazah, piaq kelompok ape jaq juaq, laguq ie sebab langgar manik Allah Taala, ie sebab ingkar ojok sunnatullah atau firman Allah. Ha. Piaq kelompok, laguq kelompok em doang paling memajum. Kelompok em doang paling solah. Kelompok dengan jaq ndeq naraq kenaq, ndeq naraq solah. Ye, kadang sareng sebab pade putus silatur. Nah, itu. Silaq, yaq tame ojok Yatofa, yaq tame ojok Mbembe, Hizbullah, tame ojok Amfibi, tame ojok Balada, silaq. Laguq kesolah niat. Ie pade langan yaq sambung silaturahim laguq dait kelompok saq lain, engkah pade saling demenan, engkah pade bekewaq. Ndeq meno, nggih? Semenoan juaq. Dari saq bede lait ngaji. Bede tuan guru. Angkaq mangkin majelis taklim niki bilang jelo napi tao? Jelo Rebo. Ha, tetep jelo Rebo. Silaq. Undang tuan guru mbe-mbe, nggih. Nenden serning tamatan Bodah bae. Tamatan Pancor, Muhajirin, Manhal, undang bae selapuq. Giliran, nggih. Ha. Karena kembeq Ketungkulan taq pileq tuan guru doang. Ya care pelot, eh mati. Eh care mati. Anu seberaq gati niki. Anu seberaq. Namun enggaq naq jari sangun lemaq mati. Kerugi. Napi di antaranya araq telu jauq. Ndaq ie doang, tesurahan siq tuan guru. Ya. Mbe saq telu? Sadaqatin, girang-girang besedekah side. Ape jaq side mampu. Ndeq tao siq kepeng benang, ndeq bande. Mane-mane gerasak-gerasak. Girang-girang cemus. Laguq ndeq girang cemus mesaq. Lamun bedait dait semeton jari, mbe melaiq? Mbe melaiq semeton? Atau assalamualaikum? Pade saling ngebiq. Ni lamun bedait dait semeton jari pade camut. Di niniq lepas salam, di niniq mbe melaiq ape? Betelah gamaq sebab main. Nah, pade saling. Itu. Berikut termasuk bagian daripada sedekah. Berikutnya lagi adalah wa ilmin yuntafa'u bih, ilmu saq bermanfaat. Huh? Mbe ampoq taq iniq mauq ilmu, girang-girang ngaji. Ie sangu niki lemaq. Hadirin saq dawek titiang hormati, saq ketelun adalah waladin salih yad'u lah. Anak bije jari anak saq saleh, saq iniq doayan pelungguh tiang saq jari dengan sangkaq silaq. Kedunget saq kumpul endah. Ndeq lupaq juk dengan toaq, nggih. Pangeran, inaq amaq pelungguh tiang, nggih. Jadi, sempatan khususan Fatihah, nggih. Ojok dengan toaq. Khusus ojok dengan toaq. Bayangan ruen pejarupan muen dengan toaq, wajah dengan toaq. Persembahkan Fatihah. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bayangan dengan toaq, mbe ruen saq laeq. Pelungguh tiang saq jari anak, kelueq entan durhake, ndeq putih mati. Bayang. Ie langan tiaq ngaturan bakti ojok dengan toaq saq wah ni. Maraq pengendiken Nabi laeq tetunasin isiq sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, tiang niki bedoe dengan toaq laguq entan mati deduaq. Laeq selame nirup dengan toaq ndeq wah putih mati." Ketele, kedurhake. Mun nani leq menoh mati telang tuk nyesel lalo. Muq masih keno araq taq entan kaq tao ngaturan bakti jok dengan toaq. Ngandike Nabi auq tati araq. Mbe? Girang-girang doa, doa ya. Doa. Maraq baruq, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma." Berikut, girang-girang tunasan ampun juk Allah, tunasan ampunan gamaq dose salaq. Inaq dekaji, amaq dekaji, bapaq dekaji. Pedas? Berikut, sambung hubungan silaturahim. Mbe kancen saq saling ketaon, saling kenal dengan toaq malaiq. Nggih, boyaq. Zaman mangkin niki ampure kadang nendeq naq jangke sampu sekali due kali. Kadang-kadang kance semeton bae mangkin. Lueq engkah pade saling boyaq. Tetu-tetu ndeq. Hei. Lantaran perait, lantaran peninggalan. Nendeq naq semeton zaman mangkin niki kadang-kadang araq anak masih saq laporan inaq anjuk polisi endah. Loh, loh. Nauzubillahi min. Ape-ape siq maq bales senjasen dengan toaq ndeq tao. Mbe ruen pengorbanan inaq. Mulai len gandong 9 bulan 10 jelo. Kurang ten bekelora. Reden sakit. Reden ndeq mensari, ndeq tindoq tedem. Isin kembe untuk pelungguh tiang saq jari anak. Silaq. Malik, riden Allah Taala tergantung eleq riden dengan Allah Taala yang menggah, yang murke, lamun ndeq ride dengan toaq. Apik silaq. Kembeq nampotang matur hal niki? Karena niki banyak sekali terjadi leq zaman mangkin niki. Hadirin sadaya titiang hormati. Nah, sambung be kancen silaturahim bersahabat dengan toaq selain. Nah, jari girang-girang doa ya, tunasan ampun jok Allah Taala, sambung silaturahim dengan toaq saq wah ni. Iye no tujuan ka dateng juk selebi. Nah, pedasa, oh, insya Allah, mudah-mudahan persaudaraan pelungguh tiang niki persaudaraan yang abadi. Amin. Mudah-mudahan persaudaraan yang tulus ikhlas karena Allah. Amin. Allahumma. Nah, ti engkah tang matur, insya Allah, piran lemaq araq kesempatan, oli mane-mane sekali 3 taun. Insya Allah, lemaq nggih. Nah, lemaq jadwal, misal selebi, endeng Tuan Guru, tang kiriman lemaq untuk misal jelo, piran minggu lemaq untuk Tuan Guru saq tamatan, silahkan, nggih. Iye, wah mangkin, karena mangkin leq majelis-majelis taklim saq lain niki masih care, nggih. Matur tampiasih, ampure, agung-agung sinampure, nggih. Namuq sukade entang saq matur sebagai wujud ikhtiar pelungguh tiang. Mudah-mudahan niki dalem teridan idup siq Allah Taala. Mangkin kenyeke laloq tang iraq jamaah gotong royong bangun jembatan. Aran ie pemargin Tuan Guru Fadil laeq nggih. Piran leq Lendang Are, alhamdulillah, jembatan haq tebangun siq Tuan Guru Fadil laut taun 70-an. Sampun selesai rehab, karena araq taun side sekediq, mangkin mut rehab. Aden saq beloan, tan bau tekadu kawih amal jariah keluarge semeton jari halaeq. Nggih. Berikut, mangkin kenyeke laloq teng gotong royong dait jamaah nike leq Aiq Bukaq, Dusun Batu Ngerengseng. Alhamdulillah, kebeloan sekitar 70 meter. Talut ten nggih, sekitar 2 meter, 3 meter ketinggi. Ie nyeket gotong royong tanpa bantuan pemerintah, nggih. Nah, insya Allah, inggas Lebaran, minggu mudiq, iat kerisaq jembatan saq eleq Keluncing haq tebangun siq Tuan Guru Fadil laeq endah. Nah, Lombok Timur. Semenoq juaq, araq jembatan laeq aran Jurang Asem, eleq Lombok Timur, inggas Lebaran, ie tetep mulaian endah. Nah, jari, ie muntang lanjutan mangkin, nggih. Jari, pemargin Tuan Guru Fadil saq laeq. Nah, mudah-mudahan ie langan tiaq tao ngaturan bakti jok dengan toaq saq wah ninggal. Tujuan tiang maraq baruq sambung silaturahim. Ampure agung-agung sinampure, leq selebi niki lueq kakaq-kakaq tiang, kaq tuan tiang, selapuq nggih, anuq lueq saq ndeq nape sekedar beguru bemurid doang leq Tuan Guru Fadil, bahkan wah kene beranak ataupun beramaq endah leq Tuan Guru Fadil. Daweg oneq mun tang ngiring awali siq Patihe, mangkin silaq tang ngiring tutup ni siq Patihe. Mudah-mudahan pelungguh tiang teredayan irup leq dunie dateng akhirat. Amin. Amin. Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Ampure, agung-agung sinampure, ane naraq kesisipan leq titi tate, care entan tang saq ngiring leq jelo mangkin niki, ataupun unikanen tiang ane naraq kesisipan. Matur tampiasih, wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran kepada Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Suhaili Fadil Tahir atas penyampaiannya. Apa yang telah disampaikan mudah-mudahan dari ilmu jang pelungguh sami, dan inti daripada pengajian tadi adalah mari kita selalu bersalawat dan menyambung silaturahim. Dengan berakhirnya pengajian tadi, maka berakhirlah acara mangkin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Allahumma shalli.